Uill, tha sinn a' bruidhinn air seann dòigh a bhiodh aca son snàth a dhèanamh aig an taigh. Agus gu dè bhiodh ann, ciamar a bha iad a' dèanamh snàth, dè feum a bh' aca air an t-snàth? Ò, bha iad gu iomadach feum, bha iad a' dèanamh mogain, seacaidean, sweater, puraichean, miotagan. Bhiodh mogain mhòr oirnn suas gu cionn nan glùinean. Sure. Bha mo mhàthair fìor. Bha iad air an còmhradh, clòimh gheal 's clòimh dhubh am measg a chèile, 's rachadh sin air a' chàrd. Bha e brèagha glas. Sure. Dh'fhaodadh tu snàth geal a chur còmhla ris mun togradh tu son a dhèanamh coimhead nas fheàrr, nas bòidhche. Agus colmag a bh' ann, ciamar a bha iad a' faighinn dathan air a' cholmag? Bha na caoraich glè ainneamh, chì thu caora dhubh am measg nan caorach geal. Bha i gu bhith iomallach, a' chaora dhubh. Uill, dh'fhaodadh tu clòimh dhubh a chur am measg nan clòimh geal. Sin mar a bha iad a' dèanamh. Yeah. Sound. Cha robh dath ann airson a chur sa chlòimh an uair sin. Cha robh, cha robh, cha robh. Am biodh dathan ann a gheibheadh gu nàdarra sa chaoraich? Tha. Lusan no luibhean. Luibhean, 's rudan mar sin, yeah. Seadh, is ciamar a bha siud ag obrachadh? Dè sin? Ciamar a bha siud ag obrachadh? Ciamar a bha iad a' dèanamh dath às na lusan? Tha mi cinnteach gun robh iad a' buain na luibhean, gan cur ann an uisge, boileadh air an stove, gan goil, gus an tigeadh an dath às na luibhean. Bha an uair sin, mar a chanas tu, sìoladh le cotan. 'S chuireadh tu an t-uisge brèagha a bha sin gus am fuaraicheadh e. Ma bha toil agad rud a dhèanamh brèagha, uill, chuireadh tu às an uisge a bha sin e. Seadh, chuireadh, bha an dath agad mar sin. Agus dè na lusan is na luibhean a bhiodh ann son dath a dhèanamh? Dè seòrsa, dè na lusan, na luibhean a bhiodh sa choillidh? Luibh bhuidhe, rud bòidheach àrd, flùraichean buidhe. Tì bhàn nan caorach, bhiodh iad a' faighinn rud glas às a sin. Bha rud eile ann airson dath dorcha a dhèanamh, tansy. Luibhean, no roinneach. Agus an robh iad a' cleachdadh crodal? Crodal. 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 A bheil fhios agaibh dè th' anns a' chrodal? Chan eil mi dùil gun cuala mi sìon mar sin. A bheil crodal agad air làimh, a Shiobhan? Crodal. Chuala mi, yeah, crodal. Ò. Chan eil fhios agam cò às an tigeadh an dath a bha sin. Seadh, chan eil. Chan eil fhios agam. Crodal, sin seòrsa. Ò, sin ach a' buain rudan a bh' air a' bhalla co-dhiù. Sin a th' anns a' chrodal, dìreach lusan a tha a' fàs air cairt na cruidhe. Ò, tha fhios agam rud eile a bhiodh a' faighinn dath, cost, cost an tearas, craobh tearas. Dìreach. Cost, dhèanadh sin dath dorcha. Aha. Aha. Glè mhath. Bha beagan dath aca, agus dh'fheumadh iad an uair sin an snàth a dhèanamh. Yeah. Ciamar a dhèanadh, well, 's e a' chiad rud, dh'fheumadh na caoraich a bhith ann. Yeah. Thigeadh an snàth às a' chlòimh. Dh'fheumadh a' chlòimh a bhith ann, dèanamh glan, a' cìreadh, a' càrdadh. Càrdadh. Agus bhiodh rùsgan, dh'fheumadh iad na caoraich a rùsgadh an toiseach. Bha mo sheanmhair, bha i mair sin. An e obair mhòr a bha sin? Eh? An e obair mhòr a bhiodh ann a' rùsgadh nan caorach? Bha, dh'fheumadh tu bhith dòigheil airson a dhèanamh, 's tongal math a bhith agad. Agus na caoraich a chur ann an dòigh 's nach fheumadh iad a bhith borb an turas a chòrr. Gluasad 's a' breabadh, dh'fheumadh tu. Ò, dh'fheumadh tu a bhith, fhios a bhith agad ciamar a rùsgeadh tu iad. Dè an siosar a bha iad a' cleachdadh? Deas. Tongal. Tongal. Tha, sin am facal a bhiodh aca. Tongal. Tongal. Bha mi a' tuigsinn. Yeah. Agus Co-dhiù, 's gu dè a rachadh a dhèanamh ris an rùsg an uair sin? Dè dhèanadh iad leis an rùsg an uair sin? Rùsg, nuair a thigeadh i far na caoraich. Am pelt mòr a bhiodh air clòn. Gheibheamaid a-mach dhan fheadhainn mhòr airson an nighe. Trì no ceithir a ghlanadh, trì no ceithir a thuras, seach an tigeadh an fhàil a h-uile gas. Agus rud beag spruis is rudan mar sin an sàs anns a' chlòimh. Mar a tha iad an seo. Dh'fheumadh tu dèanamh brèagha mìn. Dh'fheumadh. Agus a tiormachadh a-muigh leis na puisean, cruinn spruis no air an talamh. Thiormaicheadh i brèagha geal, ach an uair sin, dol a-steach airson a cìreadh mar seo a-rithist. Rachadh i an uair sin anns a' chàrd. Rollagan brèagha. Dìreach. Rollagan deiseil, son a' cur snìomh air a' chuibhle. Hey.